Hello everyone, mayam bukuramjari. Ngasigi mathelse rou oina thongjarage. Rou se khoi gi toy handana thongjarakadoini. Sembadasu khoina chauna semjare aduga toydana kamaina thonggadage habadusu ai mayam da haijarake. Nga hingnamdana bagi tip and trick su haijarake. Adu mayam video se yengbiyo aduga sigi nga se khoi gi sidai sida rabi turel na malaibo ko. Rabi turel se mayam su dum tabiramani karamba turel no habado. Adu dagi phangbat phabane. ado ngami duna khoi da call torapani sumaina fresh ama phare lobo yagani na adaida khoina chalaga logjarubani aduga semjaraga thongjaraga doini ko mayam ado nga se fresh oibagi yam hawdo adu oye adu thongna mahi se khoigi nangjalakpa haitare nangjalakpa haidi ngaren phambai type tawreeba ko ado mayam thongjarage aduga yengminarase video se loibo phau yengbiyo ado nga se sida leijare semtokjare ko aduga thongjara doini mayam yengminarase kamaina thongge haibado gas thagat chare ko aduga khangje logjare aduga khangje sarma matungda koigi chathau hapsare chathau jene hen hawi ko nga thongbu khotpa sa nga thongbu dadi aduna hangam thau sigi nga chathau se logjare aduga grease tau birani nga sai ki thau je smai kote tau tar gadi nga je ngauba kan da koigi napsan bu oide ahamba da jira ngojare aduga jira se pokhairam matungda koina methi maru khara hapsan jare ko methi maru hapase sisina su nga gi manam je hatleba mayam sisi methi maru do ngaubiyo hapada ko aduga tilau asoiba khara hapsanjarani aduga sise phasana ngakta ngawirane ba koigi tilhau se koigi golden brown transparent kitang chang palai daine adumaina khara ngawirani tilau munda ba degi maroi marang mundana nga thongba se hawtabane ba dunna nga tilau se ngaktang ngawirane ba yam ka hanbadi hawtabane ba ko adu chang amada adu tejpata hapsanjarani jira powder dagi dhania powder khara khara suja asubane ko aduga ngari machet ama hapirani sing asuba hapsanjare sana masuba hapsanjare aduga phajana ngakta ngawbirani bako singakta ngawbirasi aduga chanam kahan base hawtabane maru marang ka base nga thongbodadi ko ado mayam sidadi aina ne koigi maroina pakpi mara hapasu hawbune ba ado phangdabanina sida makano se maroina pakpi mara do haptre ko ado mayam haptana thongbasu dum yai haibaduni ko in haijari sina adum ngahing sai namde ba ko ngasai gi methi maru adagi ngari hapase adagi hing hapa sisina hena hawe ba adugi haijabani da aina kanoti maroi mapang yaugdraga su haibadi ngasai gi maroina pakpi mara se nga thongudadi maroina pakpi mara se ayamana sisina jaitana ko adudagi ada hing khara hapsalani hing se koigi tingaga haptre ko sumaina thawngobуда hapasina hena mahaw hele koigi namdabado ngage adusu oye aduga tingtho hapadusu adum hawbani hawbudi aduga sumaina thawda ngobusina hena flavor hen katpadong na taweba ko koigi tingaga hapadudi koigi ngagi kanogi hing manam namaga koigi amalai daine adu oyeba aduna thawngobada oina happy howo hingje dusmai taraga nga se ngobirani nga se aina yamna ngau thongdabani ko khara mana taw thonggi thammeba ko piece mari manga mukti aina taw thoga taw thonggi thamme aduga sigi kano se nga se si khara ma thonge do nga se khoi mungdadi khoi gi husband katang ne ayamba chari se aduna maya ayamba na magi makok se nga makok se siji gini ado chili powder morok powder machu phajana bado adu khara maga dagi machu khoi gi machu powder do adu khara maga hapire ko aduga khamen sin bajiga hapaga hawai thra khara maga hapani aduga phajana ngawbirani si se ngaktang ado ngawbo matamda khabai yam thabidaba ko nga se toy heloige haitaragadi khabai je pak pak thadaba sumaina oina khang je tawraga mathak makha onbiba adoi tadi kya toy gandaba neba ko ado moro akupa moro asuba hapire thum khara hape aduga ngaktang sisu mathak makha onbirani aduga ngaktang ngawbirani mayam rou thongbse kamai thongge aina thongise chumbro mayam haibiramo aiju haite bako haite haibadi adum sumaina adum thonge ba mayam na kamai thongna bano adudi mayam so adum haibiramo bako adu haribo khara hapchanjare aduga alu di hapchadre ko mayam adum mahi se asabo in hapchanjare injang siti ayam matamda injang thongma matamda mahi se asabo in happy bane hena thuna sumulle hawba hawta baywana tanako thuna sumulle ayingba hapadi ang sogat pong ngai leidoine ba aduduna ising se asauba asabo oina hapiba mahi je hapakanda yen thongbo oiro any mahi injangi mahi hapakanda ising asabase
ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯨꯅ ꯁꯧꯒꯠꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡꯁꯦ ꯀꯥꯗꯅꯕ ꯈꯥꯕꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯥꯕꯤꯔꯅꯤ ꯁꯤ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯥꯕꯩ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤ ꯃꯍꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯀꯥꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅꯀꯣ ꯃꯈꯥꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯑꯃ ꯉꯧꯕꯤꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯃꯅꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅꯕ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯣꯏꯖꯜꯂ ꯍꯥꯞꯆꯟꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯦꯀꯣ ꯃꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯖꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯝꯃꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯅꯪꯖꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯡꯇꯣꯏ ꯇꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯁꯦ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯀꯣ ꯈꯥꯕꯩꯁꯦ ꯄꯥꯛ ꯄꯥꯛ ꯊꯥꯕꯤꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯅꯪꯖꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯟꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯠꯁ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯂꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯟꯖꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯉꯥꯁꯦ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯐꯝꯖꯜꯂꯛꯑꯦꯕ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯇꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯪꯖꯜꯂꯛꯑꯒ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯅꯪꯖꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝꯖꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯔꯧ ꯊꯣꯡꯕꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯗꯦꯗꯅ ꯉꯥꯍꯩ ꯊꯣꯡꯕ ꯁꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡꯕꯒꯨꯝꯕꯗꯗꯤ ꯉꯥꯁꯦ ꯖꯔ ꯂꯥꯎ ꯐꯝꯖꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯧ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝꯖꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯁꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯠ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯉꯥꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯔꯧꯁꯦ ꯊꯣꯡꯖꯔꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪꯗꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪꯒꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ